Kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Hello, mga kasugbong, musta you? Kumusta iton aton kakarulpon han yana nga Biyernes nga adlaw? Marso 13 kita. Ano adton iyo ginkakabisihan, mga kapatid? Damo la kuno, ate, damo la. Maupay pa kam. Iba dito, blessing, eh. Hin damo iton aton ginkakabisihan. Buot sidngon, may-ada naton maupay nga panlawas. Angay ta talaga igpasalamat kan dear God nga aton naaturgaran iton aton mga obligasyon, mga buruhaton ha bug-os nga maghapon. Bisan pa ngani kuno, Ate Sok, hin evening na, damo pa it buruhaton, iyay. Time out. Agad kuno, ate, nag-break time man kami. Oo, asya da mait, makuri da mait it. Kon binubutlaw na kita, kinahanglan da mait na pahuway. Bisan kon busy kita hit damo la, ilabi na it pagpakabuhi, mga trabahoon ha balay, may-ada nananrabaho ha gobyerno, ha mga business establishment, kan labot la hit, may pa nira talaga mga talagudying nga mga negosyo, sideline, as para damo iton surok hit pangita han aton mga kasugbong. Sugad man naman iton aton mga parag-uma, mga farmer, mga fisherfolk, labot la hit ira pag-uuma. O di kaya iton ira pag-uuma, diri la it hira natutok, di ba? Iton sugad yana, pananam hin utanon, nananam hira han nahumay, ngay-an an nagbabari, nagbubuhi pa it hira hin mga hayupan. Sugad man an aton mga kasugbong nga mga fisherfolk, sugad yana nga medyo mabalud pa, makuya it kalalawdan. So, may hit hira lain nga mga ginkakabisihan para liwat hira may surok hin pangita. Sugad iton adi hit Acaluyo nga pamirik, uy, naimoy in hiya. Madiskarte ito sa buhay an pinalangga ni Nanay Merna, niya favoritism ni Kuya RV. Nanay Merna, uy, adi may message didi hi Nanay Merna. Ba, tigo ko man daw it nga im partner yana. Kurikis ka hi Genuine Guapo, Nanay Merna, an papa ni Landon. Uy, Nanay Merna, masupo ha im hi Bibi Landon. Ambot dinhi it pagpanunungkay, kon didi kan RV. Kay maaram na maggitara, bisan kon patata pa. Sige, abdi kami niyo. Paghihinangpuson ta ini nga aton pagkahiriyon, nakasugbo nga kahanginan, yana nga adlaw han Biyernes, Marso 13. Ikuan yana ha, kada Biyernes, yana nga panahon hiton Kwaresma, adton aton mga parokya. Uy, adi hi Gina Bula Kamputo, may-ada didi pa hearts, purple, maupay nga kulop. Ate, yes, kanina, iya kuan ini, mang, an kolor. Didi naman na Sangguniang Panglungsod. Nagpaka-purple hira. Upod naman City Vice Mayor, naka-purple. Pati adton mga magbaralaod han syudad. Kay yana, in aton man gad ginseselebrar an bulan han mga kababayen-an. Ikami an starring Kuya RV ha, yana nga bulan hiton Marso. Siyempre, an mga gwaping, hira it nagpapalangga hit mga beauties. Okay, thank you, Gina, iton pag-join naton ha kasugbo nga kahanginan. Yes, i-share naton an pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Kay maupay hiya, as in, an pag-estimate o pag-forecast han PAGASA, pagtantya adton. Di ba? May daot-daot nga nagapinaabat didto naman ha kalalawdan. Uy, kuan na hiya na LPA, nag-downgrade hiya. Di ba? LPA hiya, tapos nagin TD, nagin TS, and nagin TD, and binalik hiya pagin-LPA. Sana tibuay na it hiya nga matunaw didto naman ha kalalawdan para magin panatag na ang ating kalooban nga waray didto nagbabadya nga anuman nga weather system nga posible magin maporma nga alarms night, nga mga daot-daot. So, salamat, dear God. Diri kita kuno pag-inuran, pag-inaringasa, Ate Sok. Kay yana nagbi-Via Crucis na iya, eh. Yes, adto naton mga parokya. In, basta sugad hini nga kulop hiton didi ha amon ha syudad han Borongan yana nga alas 5 hit kulop magva-Via Crucis. Mapilin hira hin, ano in, ruta hiton Via Crucis, ginsisigid po it hiya iton mga kabaranggayan ha downtown area. Sugad man daman ha amon ha Sabang South. Uy, adi liwat hi Ate Jennifer. Hello, Ate. Mamigay ng, ito, namigay ng food packs. Yes. Sana all. Lagi pa adton mga pa-anunsyo, public service announcement, may hat didi kanina, pa-anunsyo han BIR, pagtag deadline, dadamay it mga obligasyon, tax deadline, hito naton mga kasugbo nga mga negosyante. Sige, makit-an ta ngani. Pero aram it niyo, ha, it iyo mga tax deadlines. Kay bako na it naliligbukan kam kay malams na it, ano ito, it katugbang hit, hin, diri naton naatap hin pagbaton na ito naton mga responsibilidad ha rentas internas. Diretso it napatak it penalties, it surcharges, mga kapatid. Samtang 33 minutos na unahan ta naton pagpaangbit han pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA, ilabi na adton ira igin-share nga satellite image, adton ira pag-monitor, adton ini na nga nagliyong-liyong nga weather system nga naghinraot-daot didto naman ha kalalawdan outside PAR, adi. Nasiring hi PAGASA, as of 2 p.m. today, 33 minutes ago, nga ira post dida adton ira official FB page, adton low pressure area nga anay hi Nori, kasi nagin Teddy man hiya, nagin tropical depression, and nag-level up pa hiya into TS, nga ginmo-monitor han aton Weather Bureau outside hiton Philippine Area of Responsibility on OPAR, In diri na daw gud hiya mag-redevelop. In diri na ngahaw hiya mahihimo nga tropical depression ha masunod nga 24 oras. Sana kunta, it sunod nga anunsyo ha aton hit PAGASA in natunaw na hiya. Kay para liwat iton aton mga seafarers, it adto didto naglalayag, hain may tiyan na iya nga himumutang yana. As of 2 p.m. today, Friday, March 13. An iya lokasyon, uy, nagtikahirayo talaga hiya. Asya it an siring han PAGASA nga diri talaga hiya masulod adton Philippine Area of Responsibility and mag-recurve hiya. Sa siya in 1,700 na adton iya kahirayoon, east-northeast hiton, east-northeastern hiton Mindanao Este nga norte, east, northeast. So, este hiton norte-este hit Mindanao. 1,700. Pero nagkinungkayat hiya hin pagduol. An pinakahirani hiniya nga paghirani han Philippine Area of Responsibility in 1,415. Sige, nasiring asya na maupay ha aton, maasahan ta, no, may PAGASA. Sa it sunod, matunaw ka na didto naman ha kalalawdan. Ano kaya di liwat, ina pa info ha aton nga di kita papiyaw naton nga i-share adton pinaka-latest liwat nga weather forecast han PAGASA nga di kita hita ira website, hala, ano an weather system nga nakakaapektar ha aton. O, iton Visayas and Luzon, apektado kita han hanging amihan. O, yan, nandiyan pa rin si amihan. Kailan kaya si habagat? Adi, Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, Aurora, and Quezon, Oriental Mindoro, pati pa iton Marinduque, maaram daw gud kita with light rains, dara northeast monsoon. Is nasiring kay at kanina, bisan an iba pa nga mga website nga nagtatansya, no, hadton aton panahon, pagtaga amount of rainfall, bisan ngani an nakuha nga datos hadton aton mga kapatid han Borongan CDRMO, gratis hadton automated weather system nga zero amount of rainfall. Pero kuno ate, tinaligsik man. Kay pagtansya man la it hiya. Pero waray pagpupudas gud ano hin ura-ura. Cloudy skies with light rains, dara northeast monsoon, waray makarimadima nga epekto. Metro Manila and the rest of Luzon, the rest of Visayas, Zamboanga Peninsula, ngan an northern Mindanao, partly cloudy to cloudy skies. Maman-arom daw gud kita kay didto ha ira medyo la wet, panalagsa nga mga pagtarias. Dara la gihapon northeast monsoon, yes. Kay basta ada pa hin northeast monsoon, may ngani talaga hit arom. Iya man gud an may igmamala ka uran, igmamala ka tarias. Tapos, ingat-ingat kita, di ba? Hiton kanina, may panahon nga masirak talaga, malanit an sirak ni Mister Sun, tapos tigda kita nga tatariasan, iyay, bisan kon didi aton ha syudad han Borongan, in may kita libre medisina program, in wara sama hiton, waray naton inaabat nga di maupay hit at panlawas. Speaking of pagtaga libre medisina program ni Kuya RV, may da ginproproduce, aros na in magagamitan ta nga apps adton LGU Borongan. It nga mga social services ni LGU Borongan, di marami dyan siya. Usa ni dida it libre medisina program, libre sakay, iyan, himuan ini niya hin apps. Ilabi na, no, dida han pagtaga libre medisina program. Kon an adton, ilabi na, no, adton mga benepisyaryo hini sugad adton aton mga senior in ma-click kita didto kon an aton ibabaro kita kon ano adton ginpakita ini ni Kuya Oyo, adton as to the mga medisina nga mga available, sugad diton. So, soon in igi-implementar in going take, ano, adton implementasyon an LGU Borongan hini naman nga social services, pati pa ini nga pagtaga libre sakay program. Kudos to you guys. And eto, nasabi ta la at kay an Okay. Kuan man kuno it weather, Eklabo. Ngadi kita hiton, uy, adi hi Ig Ador, Hesido, pa-shout out, ate. Hit nagba-birthday yana didi ha kan Kaligtas, si Ate Tinay. Ate Tinay, Ate Tinay, wala bang kombitasyon? Balitaw, gin-greet ka, niyan, happy, happy birthday ni imo Kuya AJ. Uy, kan Kaligtas. Ay, dida man daw niyo handa kan Kaligtas. Kay ha kan Kaligtas, maribhong it didto it nga mga pananom, tapos may didto mga poultry, may-ada mga piggery, kumbaga, maribhong it didto. Ano it, nakakarasikas it hira didto hin pagtag-agrikultura, so sureness, mahit nira didto yana ginaharampangan. Balitaw, blessing pa more. Ngada naman kan Ate Tinay ni AJ, ano, ni AJ Ador Hesido. Ano it amin nga pag-pronounce? IG Ador Hesido. Basta Hesido, basta siya na it. Ngadi kita pagtagkag coastal water condition. Iyay, rough to very rough man la gihap in, mga kapatid. Northern Luzon, eastern sections hiton Central Luzon, Southern Luzon, and Visayas, rough to very rough. 20 gad dyan. 2.8 gad la to 4.5 meters, damo it pagdugang ni Ate Sok. Iton posible nga katas-an hiton balod. Yay, 4.5 meters. Ata, sugad na man it hin usa ka andana ka story nga balay. Eastern section hiton Mindanao, moderate to rough. Gin-ibanan han PAGASA an katas-an han balod. 2.5 to 3.7 meters. The rest of Luzon and Visayas, tara ka makaya main. Bug-os nga, adi gihap in slight to moderate. Pero the rest of Luzon and Visayas, moderate to rough. 1.2 to 3.4 meters. And the rest of Mindanao, didto ha ira slight to moderate, 0.6 meter to 2.5 meters. Asya gad an siring an aton usa pa nga gwapi nga engineer. Di pa gud nakakadto ha kalalawdan ita iya pump boat kay ati makaya la gihap. So, ingat-ingat ha, an magbiyabiyahe ha kalalawdan, magnanabigar ha kadagatan. Eto, sunset at 6:06 and sunrise at 6:05. Uy, mas alaw na hi sunrise nga nagbubunias. Tapos, mas late na hiya nga natutunod. Anay, tukran ta daw hin happy, happy birthday an ate ni EJ. Hi Ate Tinay dida kan Kaligtas, happy, happy birthday. Blessing pa more, bugto. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halab. Yes, AJ Ador Hesido. Adi na, tutukran naton hi Ate Igay, Ate Tinay. Hin happy, happy birthday. Eto. Sugad man an aton mga kapatid nga nagbe-birthday yana, ilabi na nakatutok hiton ira radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Happy, happy birthday. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Yes, iton true nga paghigugma, waray gad hit katapusan. Ilabi na it kan Dariada hat paghigugma, waray ni ano man nga kondisyon. O, dinhi naman ha amon nga syudad han Borongan, adto na mga katuyoanan ha City Hall. Didi iton mga buhatan ni Mano Gobyerno starting hiton next week. March 16, mag-implementar na an LGU Borongan hadton 4-day compressed work week. So, hiton Monday to Thursday, adton pagtrabaho an mga kawani han LGU Borongan in ma-start hiton alas 7 hit aga ngada hiton alas 6 hit evening. Base ini hadton iginpagawas kanina, lakip ngani hin an igin-share didto naman han sesyon han mga magbaralaod han syudad han Borongan kanina nga pinangunahan ni Kuya Eman, City Vice Mayor Emmanuel Chusungco. Base ini hadton iginpagawas kanina han tikaurodto nga executive order ni Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda, Executive Order Number BC-1203-0010, Series of 2026. Pero nasiring hin didi nga executive order, dida hiton Section 8, exemption hiton essential and frontline services office. Adton mga buhatan nga nagahatag hin essential ngan frontline services in kuan hira diri in sugad hadton, ito, pagtag-adi ha health services, disaster risk reduction and emergency response, public safety or peace and order, ngan iba pa nga critical government function, nga mga na, an ira function in gikikinahanglan man ta, shall, eto, diri hira covered, diri hira upod hini naman nga 4-day compressed work week, di ba? Sugad hiton aton mga kasugbong, nag-post an aton mga kasugbong han BCTT, an buhatan nira Sir Nap Bibita. Sugad man iton taga CDRRMO office, o ito, an mga taga City Health Office. So, buot sidngon, ini hira, diri hira upod hini naman nga 4-day compressed work week. Nasiring didi, hira an nasabi nga mga buhatan in mag-observe la gihap hira haton regular government working schedule, 8 o'clock in the morning to 5 o'clock in the afternoon. Ngan hin iba pa nga schedule nga pagkikinahanglanon hira para hadton epektibo nga pagpapaangbit han serbisyo publiko han lokal nga pamunuan. Kay sugad hit kami didi nira Ate Daisy kay Gin-ingitama it nam it mga balita. Diri na kami it nag-iintindi nga mga compressed, compressed work. Adi, na-join na aton ni Sherwelaino Camputo. Maupay nga kulop, ma'am. Uy, ati na la, Tanchu, where are you? Sherwelaino Camputo. Ngan sugad man hi Beatriz Corregidor the third, pa-shout out po kanda Nanay Luming ngan Tatay Luloy nga nanmamati ha im na radyo. Where are you? Hain kam panmamati? Uy, pwede daw it, Beatriz. Kon may-ada nira, uy, iton aton mga kag-anak, may-ada man ita nira mga cellphone, smartphone. Pwede daw it, Beatriz, kon may niyo smartphone ha iyo balay, pananglitan waray battery adton iyo radyo, o di kaya waray, o di man, masirak naman yun, Mister Sun. Basta kon wara niyo radyo, in pwede ka mababatian na niyo iton broadcast, iton iyo radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Paki-download la iton PBS receiver. Presto, iyo na didto makikita. Pwede ka magpili kon ano adton you feel nga Radyo Pilipinas, Radyo Publiko an iyo panmatian. Dinhi ha Pilipinas, from Batanes to Jolo, Jolo. Tawi-Tawi. Siyempre, dinhi ha aton an DYS Radyo Pilipinas, Borongan at 657 kilohertz. So, siya it an may mga katuyoanan ha City Hall, mag-observe na an LGU Borongan hadton 4-day compressed work week. Di ba? Adton mga national nga mga buhatan, may na hira nagpapatuman han sugad liwat nga pitad. Pero diri bulig ha, adton mga buhatan han LGU nga nagpapaangbit hadton mga frontline, essential and frontline services, sugad it nagpapaangbit han mga pagtagapanlawas nga serbisyo, DRRM, pagtaga public safety and order, ngan iba pa nga mga buhatan nga gikikinahanglan, buhatan han lokal nga pamunuan nga gikikinahanglan adton ira function. So, kun ano yana iton aton pagpatuman iton aton pagtrabaho nga schedule, 8 AM to 5 PM, asya la gihap adton ira susundon. Ngan sugad man kon may-ada pa talaga gikikinahanglan nga schedule nga gin-require ha ira para magin epektibo adton ira pagpapaangbit han serbisyo publiko. 8 minutos na la, maan ate. Oh, yes, 8 minutos na la, maalas 5 na anay. Aton ini palanat, adin usa pa nga serbisyo publiko, san-o daw la in hiya daman ka tatanggal na nga, ano in, san-o in ili-lift. Pero kikinahanglan man talaga daman in for our safety. Kin aton in kanina, han website han, basta kada Biyernes, aton it inaabri, it website kadya, no, website, may-ada man hiton BFAR, in asya la gihap an ira kakulop nga pinaka-latest nga pa-update ha aton pagtaga red tide advisory, talaga ira igin-pinned. Kumbaga it nga giimportante gud ano nga paanunsyo. Kakulop in, pinakabag-o nga red tide advisory, asya la gihap, mga kapatid, shellfish ban ha Matarinao Bay. Pag sinabing Matarinao, yan po an mga kadagatan han General MacArthur, Quinapondan, Hernani ngan Salcedo, nga surok ta talaga inin magrasa nga mga puruton, pantion. Nasiring hi BFAR Region 8 nga iginpapailarom la gihap ha shellfish ban an Matarinao Bay. Dara nga nagpositibo la gihap ha red tide toxin an mga shellfish meat samples o sample han unod hin mga pantion nga ginkolekta han nasabi nga mga kadagatan, sanglit mahugot nga igindidiri adton pannguha, pagkaon, ngan pagkolekta hin ano man nga klase hin puruton. Marasa pa daman in nga puruton. Kay bisan la ginahadtukan it sabaw, Kuya RV, in sira na, basta binubutangan la daman, ano, hin kamalunggay, o napamait nga mga utanon, nga mga dahon-dahon, para mas magin, ano adto, mas magin nutritious, pero magpupuasa la anay kita ina nga mga puruton, nga ilabi na an tikang nga nasabi nga bay, Matarinao Bay. Gindidiri adton panguha, pagkaon ngan pagkolekta hadton puruton ngan hadton hipon. Kundi adi, iton isda, nuos, pasayan ngan masag, in pwede makonsumo naton it nga tikang hit nga Matarinao Bay, iton isda nga tikang didto, nuos, pasayan, in pwede igkonsumo, basta aadi an kondisyon. Presko hiya, and tutuhayon naton it panhinai, diri naton mamadsikon ha. Tatanggalon adton lamang loob, sugad hiton tinai, mga hasang, ngan hugasan hin maupay. Ngan iton aton paghugas, diri naton ihumol dida hit, ano, dida hit nga plangganita, kundi gamit an running water. Uy, nasiring didi hi Gador Hesido. Kada, tagay kuno kita hin tuba. Iyay! Ano, bag-o nga dawat. Nagrasay kay it bag-o nga dawat. Tapos, pang-healthy daman it hiya, it nga ginkukutil hin bunay nga native. Thanks so much. Happy, happy birthday. Ngada han ate ni Eghesido, ngada kan Ate Tinay, dida naman kan Kaligdas. An mga lulugar mait nira Kuya Kaloy. Kan Kaligdas. Ibalitaw ha kay didi ha amon ha syudad han Borongan, basta ngani Sabado, may hitabo. Upod didto hit mga baligya nga magrasa nga mga puruton. Siguraduhon naton ha nga diri itikang ha Matarinao. Ngan sana dida maitira didto, ano, in magkolekta hin mga, manguha hin mga puruton para igbaligya. Ingat-ingat kita ha. Bisan kon marasa naton it rasa iton puruton. May-ada hit damo klase-klase ita mga puruton, ita musikad, ita dalo-dalo. It nga ganga, ita tuwad. May pasihi. Yay, an mga favoritism na mait hiya. Tapos again, para han mga young ones sa syudad han Borongan ha, bisitahan niyo iton FB page hiton CSWDO, ma-start adton pangarawat na han LGU Borongan han aplikasyon para han direkta ayuda adton student allowance para han second semester hiton school year 2025-2026. Una nga gin-schedule, sunod pa in ha, nga Sabado, 21, March 21, maghapon didto naman ha multipurpose gym na Motor Pool Compound, Barangay Campisao. An poblasyon, barangays, an una nga gin-schedule. Adto didto, gin-specify didto. Asya gad la ngani gihapon, no, adton mga requirements. So, agap ini ra nga igin-post han aton mga kasugbong han CSWDO para pagkadto niyo, hita pag-submit hiton iyo aplikasyon, inkompleto na adton iyo mga requirements. Kay usahay hin tingi-tingi ita iyo pag-sasubmit hita mga requirements, sa isit nagigin rason nga didto naman hiton final list hiton mga beneficiary in danay kam diri nahiupod kay danay daman niyo hin ngangalimtan iton pag-submit han ginkikinahanglan pa nga mga requirements. Sugad han aton na-witnessan nga payout didi ha Barangay Kabong, iyay, di ba? Masusubo ka kay an sugad han hadin, nangarawat hira hin 3,000, tapos ikaw wara ka napakarawat han nasabi nga ayuda kay waray man im kakumpleto adton pag-submit han mga requirement. Siguradoon niyo ha, aada dida nga mga requirement, asya la gihap. Kon kinahanglan sa dida han mga requirement adton voter certification, an aton mga kasagbong han Comelec Borongan City, in bisi-bisihan da man ini hira iton gindudumara nga satellite registration. Pero na aton nababantayan nga kada Lunes, diri talaga hira nakadto hita mga tay-aw nga mga barangay pagdumara hin satellite registration. So, singabutan niyo ta mga Lunes nga mga adlaw nga ada ano iton, kasi it ira mga equipment, ira may gindadara ngadto hiton site hit satellite registration. So, wara didi naman ha it ira buhatan, hit buhatan hit City Election Officer, second floor hit City Hall. So, diri kamo maisyuhan hin voter certification, bisan kon libre it hiya, sadto tag 75 pesos it an bayad. Sige, makiki-update kita kan iyo Kuya Jimboy. Kanina, kinadto kita han ira buhatan. So far, waray pa didto naka-post nga schedule han hit yana nga tisunod nga semana han satellite registration ha mga kabaranggayan. Pero magkakamay-ada daw gud. Sige, kumplituhan niyo adto ita mga requirement. Uy, kay adi, alas 5 na, adi na la nat hira Marlon ngan Heroina. Maupay nga kulop, ate, pa-shout out po hita mga taga San Gabriel, San Gabrielanon. Kanda Kap Enrique, ato, Enrique Alde, ha San Gabriel da man. Damo da man it ira hin mga pananom, mga utanon, kalaki pa it pagbuhi hin pagpatambok, pagpadamo hin mga pasi. Tapos may pa ini nira didto mga RTL, ready to lay eggs nga mga kamanukan. Ala, parayan it nga iyo mga, uy, may-ada man iyo didto mga umhanon, no? Dan-o na may mahat nga mga it nga yadto hita bukid nga mga tanom nga humay, sige. Basta kun ano man it nga iyo ginkakabisihan nga mga panginabuhi, i-bless it nano ni dear God. Para kami, na may gihap umay ta dida pinapalitan ha San Gabriel. Anda may taken da may nita ira mga balidya nga mga bunay. Oh, da man it ira ginkakabisihan, da man it ira mga produce nga agri products. Adi Marlon Asis, ate, maupay nga kulop. Diri na ba ini mabalik it nga presyo hit gas ba? Ambot nga haw, samtang didto natatanol it kamutangan, golpo. Mahumop-hop ngani dit nga kasamukan, aram po kit nga panmutlawon na it hira. Balitaw kay samtang naririgumok it hira didto, apektado talaga kita, rutik kita nganhi hadton epekto. As in, siya pa it di kita it maaram kun san-o it hira dit kahuman hit kasamukan, kay himuphop ngani it, in asya na hit hiton paghira hit presyo hiton petroleum products. Tahala ho, maghihinay-hinay na kita hin pagsalibag. Thanks much, RV Salamach, didi hiton aton super techie nga engineer. Ay, madali na mainom intawon hiya, Nanay Mern. Maigo gad im hiya favoritism. Madali-dali namin niya pakisuyuan, hitungon la, hita iya mga Tita Bells, didi naman istasyon. Ila pagbabago, RV, ha? Sabay ganun. Ba, Nanay Mirna. Sige, maghinay-hinay na kami pagsalibagyo. Yana hiton pan-Biyernes nga edisyon hiton Kasugbong nga Kahanginan, nga nangaran po it DYS family. An amon naman nagpipiboritism ha, nagpapalangga nga amon SM, ni Tita Ruth, ni Jennifer, siyempre kan Chef Tikyuds, kan Kuya Buboy, ngan siyempre kan Kuya RV, ngan han kami nagtatansya, nag-join na aton nga live streaming, nanmati ha radyo, ngan kan it nga nanmamati naman didi hiton PBS receiver, pati pa nagkukalaw didi hita TikTok nga iginpo-post nga mga news ni Kuya RV. Tansyo, mga kapatid. So, ani ha, antes kita pumakli ngadto hiton masunod nga taramdan, antes ka magsarayaw hit pinakahiluag nga dance floor ha universe, hiton Ballroom ng Bayan and More, iyo makakausa hiyo Ate Daisy, Boncho Daisy Belisar. Magbabalita anay kita ha news update. Siyempre, an amon panhinaot nga magin blessed iton aton weekend ngani 24/7 ngan thanks much, dear God. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton balita, news update, kagyat nga balita, kasumpay hadton pagduhol na han LTFRB ngada hadton ira mga benepisyaryo han ira programa nga LTFRB Pantawid Pasada Program. Nadi hadton aton balita. 47 nga ihapin tricycle drivers operator sa siyudad han Borongan an igin-schedule han ikapito nga batch han pagduhol han ayuda pinansyal han gobyerno nasyonal, kantidad hin 1,100 pesos sa ilarom han LTFRB Pantawid Pasada Program, ipinaagi hit Land Bank of the Philippines, LBP, Borongan Branch han Huwebes, Marso 12. Ha kabuusan, may-ada maabot hin 560 nga ihapin trike drivers operator sa siyudad an makakabenepisyo hini nga programa hit Land Transportation Franchising and Regulatory Board, nga gintikangan an pag-payout han naglabay nga bulan han Pebrero 2026, samtang an masunod nga duha pa nga batch han nasabi nga mga benepisyaryo an nakatalaan ig-schedule hin payout ha masunod nga mga adlaw. Kabulig han LTFRB an LGU Borongan ug adton Department of the Interior and Local Government, DILG, ha siyudad, ha pagpasilitar han pagpapatuman hini nga LTFRB Pantawid Pasada Program ha siyudad han Borongan. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Caberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. For those who want to be repatriated, we will find ways to get you out safely. So right now, safety first for our people, and that is the key thing here. Altogether, that's 1,416 Filipino nationals who have requested repatriation. On this very day, we commemorate the 77th anniversary of our diplomatic ties, which have been enriched and strengthened by moments of solidarity. We agree that we have made significant strides in advancing and deepening our bilateral cooperation towards the attainment of our mutually beneficial goals. Today's forum celebrates the strong bond between our nations, and it underscores our commitment to attracting more investment that will drive inclusive growth in our region. Kasi ito may harang, sobrang taas, ang hingal. Ito siya, eh, mula dun sa baba, ano siya, limang palapag siya eh. Siyempre, hassle siya kasi sobrang taas po ng bridge natin, as you can see naman. Nakakahingal po talaga, lalo pag may dala ka. That's why the first time that we saw it, nung in-inspeksyon namin yung MRT, ay sabi ko talagang hindi practical yung kanilang ginawa. Kaya ngayon ay may pinagbago, naayos natin ito within 4 months. Kaya narito tayo ngayon upang magbigay sa MSMEs at mga kababayang naghahanap ng trabaho ng inspirasyon, suporta, at pagkakataon. Thank you, thank you so much po sa mga opportunities na katulad ng ganito kasi hindi na po nahihirapan yung mga job seekers na pumunta ng mga offices, hindi na mamamasahe kasi kayo na po yung lumalapit sa amin para makapag-apply kami. This is not the end, no? Tuloy-tuloy 'to. It's going to go. We are determining where the next one will be. Maging fuel efficient sa regular na preventive maintenance, malinis na air filter, fuel injectors at engine oil, may savings ka na aabot sa 2%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Maging fuel efficient. Planuhin ang bawat biyahe para iwas traffic. Mag-carpool para sa mababang carbon footprint at emission. Tipid na pamasahe, may savings ka na aabot sa 10%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Maging fuel efficient sa wastong pressure ng gulong at pag-set ng thermostat ng aircon sa katamtaman o hindi bababa sa 22 degrees Celsius. May savings ka na aabot sa 5%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Maging fuel efficient. Panatilihin ang takbo ng sasakyan sa speed limit o 60 to 80 kilometers per hour at gamitin ang cruise control sa mga highways. May savings ka na aabot sa 15%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin.